Shoutout ken Gregorio Busto, mga kasabsab. Kuna ni Gregorio Busto, mga kasabsab. Kasabsab may kasabihan, if you just keep doing that, one day you will shine too. Ituloy mo lang tol. Shoutout pa yan, aray ko. Ayaw, di ba? Okay, shoutout sa DJ Nagsenti Star ni Ginaban Elsa, thank you. Ken ni Merly Bengay sa Wadan. Ken ni Marian Corsino de los Reyes. Ken ni Umilang Winnie Idol. Ken Glory Aris Vicente, mga kasabsab. Thank you kada kayo amin. Follow YouTube page ko, mga kasabsab, Mang Ikong Vlogs. Thank you for watching.